miolo nang la tum nang karju la media hin pen nang karju pon la se nili jongjung mate ni tum party pen pu ka che chardam ateng pulote kedamtang 2022 emisya election hot June na chiklo hala so pen jong si langdam polotang te ni tum hamren la pen socheng la town area bangke pe polling station krisi bagdo la silas krisi along pen ke chuta kedam tang ta ke rem ke kon la long thom wet halong jiwe ilong rem long ke ambin no la pen sibang rong karbi lanchot la sino na bangke nili ke chara bangke nona teng polote nili ke dunlong anat adim bagaching kilong arlo munit bengaching kilong ka chethanlong teng polote halong jiwe kosoni ne palam chot sitala ambinong danon matai ke hai la pen ke malong rong ching rong karbi hai labji labang lo nili rara bangke pachini kangtung la pen si dak ke hai labji alam the bangke ningkaning koi rapli national politics ladak nange sunto ko jok pini karbiang long la pen di mahasara same chini lo hamren town chot kali lo khei itum tribal khai phanang chenek la pen ke dak ka chongda war sai ka we pen cheng lok sakuri baturi lahai ka we ki pipe pen cheng lok sia sentiment bangke nang bat peglo isi pen hinia point bangke BJP atum jasemet alangli kedam tang la Congress ak sarkar wang lo pen alangli EM ke sun se pin ateng lo pen EM anta alangli ar pu ke thenai na EM sigelong department ke thenai nei tangka kangchu nei nei department se langli ke ot pen nili methang jongjung chekloyon ya prang pota farman kam chekle mamlo nili hadak mondol pen che bhongkang hoyan lo mane nang tong pusana kang sirwaret ma mate IEM adum tong suhinang pipe chadi mako ponse la mondol pen ta chi bhong lo kalite ne pinida mat press meeting ni kang der jiho sal kulu phis long ma si ponse ni kang lo niliri deng chiri ki thoma pota ke long ya phan suri troxinar cap suri kebak le rog loga khoros seta kam bang chunche de basila so teng pen langdam pulota langli ke si bang ke ang thin ke lang no khei ituma khei aphan ke rabja ning hang he la so joine pe sang langli ke number 1 ke MP ticket bang vote bang remi po pen hinia point bang ke langli MP a candidate la an lo karbiang long leader do piglang BJP long ta hexer reset intellectual leader ta do hadak sahala hitum ticket long lisa langli long rong la bangai sia weak point lo BJP do mangai la high pen sia lang tume ke remja ajur do kringi ke hay ajur bo bali ke remja ajur do kringi BJP tum bangai la lo la pen akonon bang pho candidate pen langdam pote ke thek ke re humpurti pen jenglo khadu we APSL sia candidate ake hai jai gatha hello highest pobang senili hin pen bangke karbiang long ara dapan klar dak pen pachini lo la pen high vek jinilum or karbiang long dimaso la pen NCL alam nila jihak ningjeng tung NCL ta misen nona batai bang ada tribal la khai kuki pen jenglok dimasa pen jenglok la pen kaprek sake cheba jati la pen ke kaprek jati sodopik hala haya tumlong pen nilitum dam de nilitum along ke do ajati tum hian se bang si contact lo phone ben si contact lo pen alang tumang bong dam lo do lo la so message sa bang ke arni bang da nang levoy nilitum mono la hello nang tuman klar dak pen ko chini bang ke nilihin pen ka chuning ri bang ke nili ningkan hinia prang ke nili ASDC long sigedo pen ASDC ke long ke do hut same inglong ajule nang rem lap pusa town aju ka pe hai bang nili kam claim lo la pen hai ta hai lo hasut pen Bengali Bihari to manta hasut elamnar ju pen masi nang pide nang pilo pen hai ta hai lo hala so hut sita non bang ke nili che char lo ASDC long ning ka che thia thai awi pin khangyang aposi nili rat ke ong rat armu ke ong long wang si pin APSL se party long kam claim pen pinila non na batai hello nili APSL se long pen election na dihu kam ke claim ke cheng silo mulada ka bangke kinang pe hai dun theya phan pen itumak hai reng dok reng ni ke dolong ya phan nili hamran town aju ke the ke ting la pen ki bigi thi la pen klimang phar don rap khatu idom hana isi ka chuning ri bangke non na batai hello itum BJP la pen Congress apan ka pe hai pen bisaralam nili sarlam the alam sing thumdam po inglong pen wang amat hamran bujar ke wang pen amat dak Bengali tum nang subvaret po bangke chi chak no dagi thik la sonang thaksi ke dam tang ke se tum ka che song Vijara putha ka che song Bihari atum kheruni chareli long ke se tumareng ke so son thotsi pinile tum karbiang long arlu si methang ha walong si tumareng ke so la so sentiment bang thuke la ke tinino pin lo
phak ok e than hor e joy la pen puisa pharu phwa joy ni pen ba kopini gari nang pipo e la puson tangka pen la puson nang e nang rong nang tuma san chom ring vera ve kopini ave pulai ke nang ke chaktap lo la pen election e sek choji la tum ke la ke munit sinang tintel election julu tele sikha do we hamren tauna long ke do ke theke ding phan si chuning ri bang ke non Nilitum regional party long ke do tum ta evengkong ing tangchit poson sila non ke claim unti ka hutjong si kibi kithila pena krimang far sarpisar phon nang chirap dunde polutang te nilitum ta sarbom kribom ji monir tum ke sarahut pen uwe kimia tumjong sila posona leader la posona kapre ka kami claim regional phan khe phan ka ching hona kami claim jong si theklong ledet pute ituma khe ke la pula bensi abit mane prithang po la so joine pensi pini hamren tauna long ke do karbi punoi ba dongka punoi mane da town committee kapuri an municipal board kapuri an karbi inglong aso an same tribal aran same regional party APSL se phan KCR jan phan vote ki pithai pen kachepe haye phan sika do be karbi anglong na clark takun bachini la